To gagn notifikasion la, atann. Mo tann enn dimoun pe telefone avek mwa la. Ki? Tann, Ezekiel, to ladan. Mwa? Ki ta mwa la, pe ta mwa? Oh, mo dan enn match, mwa. Kevin, pe ta mwa? Wa, atann, atann, mo live la. Bonjour tout le monde. Pa pran li kont, pa pran li kont, pa pran li kont. C'est l'avant-retard. Wey, omwin to pa'nn avoy mesaz, se enn bon zafer. Eh, kan pou trouv, eh, kan nou pou zwe Fortnite, pou trouv mo nom tousala la. Wey, trouv to nom. Ah, la, Romain, se bien Romain pe get mwa, se la. Ouais, il y a bien raison. Ouais. Pa tann lavwa Romain, non? Atann, mo an retar. Romain, to ena enn problem? Ki mo'nn fer twa? Pa. Ena enn dimoun devan mwa la, ki sa pou get mwa fight. To pa trouv, zot inn ale, zot inn kit mwa. Eh, revinn dan mo live, nou pe fight. Zot pou trouv mwa, mo mor vilin la. Ezel, so kaposon la. Romain, to dan mo live? Non, Romain pankor vini. To pou trouv mwa, mo mor vilin la. Ta, sa dimoun pe fight ar mwa, pena shield. Ayo, mwa, mo pe fight, non, mo pe vini sa. Kas sa, kas sa. Again, mi rejoinn. Tann, tann, mo donn solo la, mo fer enn v1 la. Ta, mo enn bom, mo pa konn zwe, ouf. To ankor live la, gaming? Wi, mo ankor live. Ah, mo efase. Konbien abone to ena, Gaming? Kat. Set. Vortex. Mo gagn lelou laba. Donn mwa enn ti minit enn kou la. Anfin. Eh, le craqueur. Defi inn ale. Zombi la inn ale. Ousa mo ki fini fer li, mo pa kone. Bann, ena enn defi la. Eh, nou fer bann defi. Cherchez à l'emplacement caché sur l'écran de chargement. Ah, Romain, to konn kot sa? Cherchez l'emplacement à l'emplacement caché sur l'écran de chargement. Ba wi, to mwa ko live. Eh, ouais, ouais, mersi, hein. Ouais, fer sa, fer sa. Atann, mo get lor YouTube, chercher l'emplacement caché. Ok, je sais. Non, mais je suis en train de faire un live, on est en train de faire section. Ben oui. Banna, banna, banna. Eski la fire wing enn dimoun? E dir sa, dir Alexis, pou gagn mwa bizin sa, ekrir mo nom. Bon. Li pe get mo live la, wi, non? Romain, pe get mo live la? Li pe get mo live la? Bon, ben, bann la, mo aret mo live, hein.